Tun kapa toh kihoulimna thei dinga phat pha, phat hoi eimusoh a, Pa Pathen chu amasatah in thangvah in, chuteng le, ani channa, nang jong sottah in aki contact ahin, ahinla, phat ong kin jong kanei be lou, chuteng le kapan jong ana neilou jeh chun, ipi jongle, phat ong vetuh una hite, tina nasei bangin, tuni khu hin phat, na phat man tah ho, nahin su ong thei tan, kapa. Hiche banga chun tuni khu a jong, eini hiti tabanga, talk show ti daham, ahilou le kihoulim khomna. Ten nangin na lunggel seina ding phat ho cha hi iman thei ta ding ahi toh kilhonin, ipi jongle mi viewers ho, chuteng le mun tina, gam tina um, chuteng le gol le pai te ho, pi le pu, nu le pa te ho, ave thei chanin. Eina vetpi diu deisahna le ngaisahna jalin, tuni khu a hi kihou khom ding ahitan. Hichun ipi jongle, tila bangin ihet them diu khat chu ahile, kapa hi akul hi themkhat teh lam amano tah jeh chun akul hi angongin. Hijeh chun thu hi iha sei ding ding hung ngai ding ahin. Ahinla, thil dang ho banga, kin kasei ding, chuteng kadoh ding, aman asei ding, kadoh ding, aman asei ding ti pa chu, akul aboi jeh chun hung hahsan tin, nei hethem un lang, chuteng le kapan jong, ipi jongle, thil ho hi ahung kidong nom hi, mipite het ding le, mipite vet thei dinga thil hi ibol ding ahitah jeh chun, kiphalamna neilouvin, nangin jong asot tai ti umlouvin, hoitah, rel banga, naltah in, hoitah in nalunggel, chuteng le nahin tu thusim ho, chuteng le kahin doh nomna pen chu ipi ham tile, amen chu ahi jeng a le chun. Itih kuma, hoilai muna nana chen uva, chuteng le, itih kuma nana pen ham. Chuteng le, aban pa chu ahile, itih kuma ji nanei ham, chuteng le, naji nachate, chate ho ijat nanei ham, numei ijat nanei ham, pasal ijat nanei ham. Ti ho bang hi, nangin jong, hoitah in nasei a, chuban joma chu, kidoh kit umlou hela, nangma hi, changval a hung kikap ding ahitan, hijeh chun nangma houlim pa hi mipiten angaisang mama diu kinep umin. Chuteng le angaiten jong hoitah in neina ngaipeh un lang, ipau hi ahoulimna tun, ama phat chu, ipi diu ahitan. Ipi jongle, kidoh loi loi na hung kibol lou ding ahi, nei hethem un lang, aman, tanglou hela akimanchahna ho, hinkho ahung kimanchahna tua jong ama adamsel nalai jin, Israel ahung lhun chan gei thusim. Chuteng le, Christian a kona iti Judaism hung lut ham ti ho jong hung jaopeh ding ahin. Lunglut tah in angai uva, lunglut tah in ikol uva, chuteng imit uva, ivet uva, ingai diuvin, mipite ho kahin ti mun. He, tun, kapan aphat chu hin kilo tante. Pa. Hei, kapen kum hi phatah na kei tapon hijongle. Kapute chu, mata Christian nahi uvin, 1900 hijat ti ho chu. Phatah nahe nahi jeh chun, kapu chun asei le. 1945 hinte tin, kang chu, Egypt lou khat, 1946 chung hi ti dan in. Thil chu na, kakhut lhalhan in. Ahile, hiti chun, Japi gam a chun, kahung seilen in, gollhang jong kahung ngai tan. 1900 ijat kum ham khat a chun, jong, sepai a kana chen, lha gup jouvin kahung jam kit in, Shillong a konin. Hiti chun hinkho chu kichang lou tah in, gam le ja kho la kava in, Nagaland lang jong kihil jong, hitia chu kana va hi in. 1967. Chun, Mizo kal hung doh chun kapa, chukum chun kapa athi in, chapa chun louna katong in, kahung kivah le kum khat chu mai um in, kahithei tan, kana chau tauvin he, kana chau in Zopi a, Zopi gam a chu chang pha a hin, langa chu kana chen u le Zopi a chun ji kanei den tan hi. Tua Hengkhomang nu khu toh hung kicheng han chi chu 1962 ahi. 72 ahi. Hiti chun, Zopi a chun phailei ima phat lou jeh chun khonung in kahung kile chon kit, Jampi chu khoni hung kiso uvin noi nunga Tuilong panga chen nau chun kana cheng in. Jiko cha pat chong chun kei jong kum phabep pi chu lai chun kana cheng un ahi. Ale, Kum sot tah, kum sot tah ga ti di tan tin chu jou chun, hou hi Mesai ni hou kan hedoh in. Mesai ni hou kin hedoh in, Mesai ni hou a chu ka lut le. Ka chenna kho hon ha ka haosa teuvin. Aja nom uvin achau de hi. Israel alut sang le kho mang le pha jo ei tun. Kei jong Kangpokpi lama kana chau tan hi. Hichun Israel vangboh chan, vangboh chang tin gaosap chang, gaosap chang ding kiti chu. Pathen mi ngai, mi khongai sot vang hi kidang hi, kum ko lu nen hi. Athil chong pula ajan pon jing, na ajan pon an kila doh va hung jam doh. Naga gal 93 kum a chun. Hichun ahin, Mesai ning ahin, Kangpokpi a ka chen jou a pat Mesai ning ahin kum sagi ka nom in. 91 ahin Judaism kana jo uvin ahi. 91 a Judaism kijo men. Hiti chun, Pu Joseph, Churachandpur hoi lang lang a jong chun akiche in. 2013 a chun Elijah kan bol uvin ahi. 2013 Elijah kan kibol in, 2013 January 10 langa chun Israel gam, gam theng gam, gam teu gam hi hung lhung tauvin ahi. Sa kipat chun ka umnau, Givat Haviva kiti chu a chun lhani jouvin, hilai Sderot mun akijon in. Hichun Sderot a pat a hi khatvei cha kichau doh kha talou, tuni gei a hi, kicheng a hin tun Israel kalhun a lha hi, Hashem vangbohna jal in kum 13 kahi tauvin ahi. Kum 13 kalhing tan ahi. Hin tuvang kei jong, masanga chu, ipi sei thei lou vanga mi seiset le mi taimo a chu katep ahi. Tuvang hin mi jong kaseiset ngam tapon, tai jong kataimo ngam tapon e chu. Agam jong, itobang thusei ho chu lashon hara itiu ahi. Among mong a eimite hi, mi seiset kithanom e, Pu Songlamen, pasal khat pan, eimite mi seiset hat dan dan hi. Kaina lhung jouse bu, kanesan cha, kadonsan pate cha, kajan le. Kaleitol bung ale tiong, tei lhun a pau jot cha pha le, aphat le vang alol abo e, eiti kit nalai ve te. Ahi ti chu akihin. Eimi ho hin, kei dei dei hi, Kangpokpi a ka um a chun, Lenthang in, nang, dem ho kam ne, Gangte ho nahi bou ve eiti. Mi dem in naha ne eiti. Hinle tun jong, Pathen lungset in, tenggol kakiphun, houin jong kakai. Avei vei le kakai ji thou nai. Manipur a kaum lai chun survey ten, Israel lhung le chun ipi nabol dem ta, question ei, mi hin bol le chun ken kana donbutna chun, Israel kalhun teng le, kum khat kum ni vang houbol ho nung jui nge ta, kei jong chu kana kitem ahi. Taba chun tu, Pathen lungset in, tun gei hin houin kakai thei nalai, kei jong kakitai in, Pathen jong kathangvah in ahi. Chuteng le, kaji neina a kona chu, cha kana nei ho chu ahile, pasal li, numei li, hiti hin khat chu Kangpokpi a, aneo lai in ana um tan, numei thum ahi. Numei, alen pen pasal hin ama noiya numei ahi. Ama vang chu Messianic laiya ana kiji nei ahi tan, Christian ho toh kicheng hin. Tun, ajipa chu Kom ho ahin, Tuiringphai a cheng in, chanu thum bou nei in, chanu te jong lekha them cheh in, tolop asang cheh tauvin ahi. Ama tilou, adang se hi, tun, adang se kati vang khat ahung lhung hih lai in, tua adam uva, Pathen phatcha hi a le, abana le ja hi, hung jao thei diu ham interview tou ahi tauvin. Amau chu toh kivana hin, adang se hi, Pathen panpina jal in se. Hiti chun gamtheng gam a kilhung in, hilai Sderot a hin, Kei insung sese hi, ka kihop khen u le in li kahi uvin ahi. Hiche chu ahi jeng in, sei ding jong adang jong tampi kahe pon. Ahile, hepa na, thu khat ga dong kit ning katin. Tua hi, na chennau chu ipi na ga ti tai? Thinglhang langa. Thinglhang a na chennau chu ipi hitai, amin? Jampi hi. Jampi. Jampi a na chen uva chu i ati le, Jampi a hi hou na mu tam, ahilou ipi hou a na um nalai u ham? Hou hi na. Jampi a chu Christian na hiu ham, Messiah na hiu ham, ahile Judai na hi ta ham? Christian kana hi, Christian kana hi. Ka chennau jam, ka sei ta Jampi kho chu kho ni na kisun Tuilong panga cheng ho lah a chu kong ka chen in. Mi in 20 bep kahi uvin. Kei chu Pathen tahsan pen dan na kana um ham, pastor kum 7 ka pang in ahi. Pastor kum 7 ka pang in. Ka thanopna pen chu kum lhun teng church council a ka che ji hu ka thanom ahi. Ahinla khop dan dan chu Pathen lhai, Pathen lhai a ka jo lou hita ne. Mi jousen, jan khang kim la ka nao dam he Pathen taona hung man pi. Athi mang um jong le taona man ding. Mi jouse sapo um jong le taona man ding ka khop ataba chu. Hia chu. Kum 7 jou a chu. Ei vang vang ka hai ta chu. Lena pastor let khu sei te ho jong khu. Hung khol rim pen ho ya, ei ti min banga, dei va, ti hai ne ki hon ham ei tin. Hong ka hai te te jeng in he ka hai ya, ka hai a pan a chu. Messianic thu ho, hi kan Prem Vaiphei le Assembly ho. Akinel nau le kha khat kana mu kha cha kona chu Messianic ho kan tahsan ahi. Cha kona chu Messianic a jong chu 81, 83. 1983 kum a chu kan mat ahin 83, 85 ka hung chau atai. Ahile, 85 ka chau a, Kangpokpi a. Kum 7 Messianic ka bol uva chu 91 a chu Judaism a ka lut e. Lai a kona Christian nahi uva na. Joupi a chu Christian nahiu chu na. Christian a pastor a kum 7 na pan chu na. Kum 7 pastor a nahin pan sung chu anom tho ding nasei dan chu. Nachil naval kut kut jeng in na. Ahi chu Christian life chu nom ahi. Ahi chu taona hen lang, hoilai hen lang, khopi len len hijong la thil tamtah hi. Chena thei, vana thei, thanopna thei, tin chang hi dimdoh a um ahi. Hia chu Christian kiti koima hi, alha koima hin, amo alha jou lou hi na. Anop dan chu banga chu na lha alel mama jeng, khat ahi in. Ahinla i ati le, hilai chu nahin dalha a, Kangpokpi najot jeng ham, ti pa chu topic cha le te na. Kangpokpi chu in bol a najot khoh khoh ham? Ipi meaning nei a, ipi lunggel nei a, Joupi a kona Kangpokpi najot ham, ti pa chu sei chen. Jampi a kona. Jampi a kona chu Kangpokpi kijon, Jampi ten jo kasei ta chu. Israel khosunga Israel lut sangin khomang la phajo e ti uva na. Acha. Asau de he ti uva. Hia chu kache. Chenna ding kahung kihol le. Chi masanga chu mi Kangpokpi dunga kut, Messianic ho la kut jong kakimang jia. Molbung a jong kimang jia hi a. Hia chu, kiche le Molbung a kapute ma ya. Kapute koma Pu Thanghel ta Lunsat pa ho. Ama koma kalhun le Molbung a Messianic ho chu kikhop u le, kihou thei talou. Kei chen dinga chu hia chu Ngulen Fresh a pang hia Ngulen Babu pan. Kangpokpi lam jo che tan. Hiti le, a doctrine thakhat hi, Knesset le Assembly, kiti bou hin, mo a chom chom kipu jong le tia. Kangpokpi a kache le. Pa em pa vin, he kati na genthei lheh jeng ta men phatah in na welcome a cha Kangpokpi a kicheng de da. Tia pai pai ta na. Ahile Kangpokpi a nachen a chu Messianic a nalut hita chu na. Ha. Messianic a nalut ta chu na. Messianic a nahung kikhop ma, na alut na nan nei uva, nahung kikhop ma chu in mun lou mun ho nan kisuhtup pan ta chu na. In mun chu kalhun a chu ka Madan in noi lang kha khu. Tangkhul ho khat an cheng a ya. A in chu man thei lou pi chu, in chu tamtah a ya thum le li pi hin ti. Ahi chu kei Mongnel langa kum nga ka che ka. Lengkhomang nu le ka naopa Seiu chun chun. Ahi lai jo a chu bahara a cheng da ana sei lhan a. Ana kichon doh uva. Chomkhat uva cho da hung keu doh uva. Ka cho doh. Na cho doh ta chu na. Kipa um lheh jeng. Ka cho doh uva cha khonung a, ta Kangpokpi a ka in mun kho le, ka naopa Seiu chun chun, Paongam koma an kila, ana lhat doh a sang ni a. Hiche chu keima lhanglam ka in chu ka joh a, thing bin ka cho a, ta thing kana ka kisa. Okay. Hiche bou chu. Ahoi. Acha, akichih jep jeng in na. I hung kidoh teng le akichih jong ame. Ahi chu hoitah serial hoi diuva jang kei nan sei ding kati ahin, ahinla. Te lam hi te i lung jong hi amo in na pa. Hichun hin doh thu tu hung ngai kit da hita in. Hichun ipi jong le i kithudoh na aban ga chal kit hitin mipin jong het nom da hin. Api pen a hi Messiah dinga kum ijat na na um am? Messiah dinga kum ijat na na um am? Messiah dinga kum 7 ka um uve. Kum 7 na um na. Ahile kum 7 pastor, Christian a kum 7 pastor nan po chu na. Ahile Messiah ni Kangpokpi na hung doh a jong, Messiah dinga kum 7 na um kit. Ahile tua abana hi, Messiah dinga na um a kona hi, ipi tia, Judaism sakho na hin mat ham? Judaism sakho a na hung lut jeng thei ham? Judaism sakho ka mat na chu, ga sei chu kha, patang pa va ko kei tai lou Pathen dang nei le jang van a jong la ti pa ko na. Tu masang a chu jong chu kisim doh jing a kigel pha lou be ya cha chu. Hia chu, Judaism chu mi Churachandpur langa mi lu lu jeng ta. A Kangpokpi jong chu lut ding a ta. Hi ka kigel u le, anom lou, anom lou le, ni khat hi houin a ka kikhop u le. Mangsa jong ka jao u chu. Ka kihung ni lhum kei u. Jesu thu chu asei uva le, mangsa khun ta asei chu. Jesu chu aman athei khat na man de. Mi khat tuin lhoh an lang mol sol kha ga pe a. Amapa chun ahin man a, teng la kaidoh, hitabang khat dan che he ti chu. Ahile. Ta ka keu keu le. Nisa lhum ta kho jing ta. Ka lung a, chi Jesu chu hoilai ta nei nu ham, aphatna le suh hai tu la Jerusalem a nupi ho toh hung kidel a chu ka ti le. Mi jouse pum. Nui chu le. Nulai neng in, chong chu na thi na khom ta chu, ti. Nulai neng e chu. Ka het, ka het. Che ko lo nen. Nu lam Judaism a na lut le i be chat i hai. Ka kam a vang ka sei a ka lungthim a hai lai, nang toh ka kibe chat ka hi ti pa chu. Ma chom ka thi ta chu la. Ahile na. Hiche chu na hung lut thusim ahi tan na. Judaism faith nan nei na. Lhanglhona. Ahi chu achom lam ta nan sei ahi tan na pa. Tua hi ati le, Judaism nan bol a pat na Israel hi, nan bol a kona hi Israel hung kilhen na phat um ta chu na. Israel che thei dinga, Israel che theina dinga kot hung kihon lai ta a chu. Ima jouse ichan geiya na boi thou am? Ahile a mihem chu passport na kiboi mi um. A sum le pai kiboi mi um ahin na. A che a chu kilhing thei lou ahi chu Israel a kona aeroplane an sol uva i hung pu jeng ahi pon na. Passport hung ngai in, chuteng le ipi pi ham ngaito ding tamtah hung ngai in na. Hicho tabang, na thanop toh cho tabang chu na hin boipi ding chu na. Ichan geiya hahsa na sa am, ahilou le, ichan gei na na tu am ti ho chu ga sei u le. Ka te, passport ka sem nung cha ha hi. Kei a chu le masanga na kisem doh sa ta a. Keini a chu. Aya, a guarantee bei ta, kum 10 peu ya. Kum 10 peu chu mi kichai ta. Lelen te nupa chu hoa. Ahile, mara ba Lelen nau chu kisem doh sa ba ta. Tha ka sem kit un, tha ve pa. Hi anun apu a, Kamboi. Tang mi neo na lai a, Guwahati dunga. Chu, mi lom la gari tam te ka pan pu ya na, pum be ya. Hichu, a cheu le, a gamsat lai tah tah hi kit le. Ka ti genthei na ka hung doh le. Chomkhat jouva, kisam khat um e ti kit uva ka kitol kit ni ve ka lhun a July lha. July lha August kikah. Ni ve ka lhun ka hung kile kit lam ding uva chu Nagaland. Phai nga le la bon de ti pha uva. Ru he la. Shillong lam che di Meitei ho. A le a. Hung le chong se ka te. Kijat kichat am dan go ju le mi. Khulang. Hi kha. Tousem lhang lam. Tam se chu kol lam um la tousem. Tuilong lei ho jong chu vet le. Tijat jat Tuilong lei jong ka kum lha uva. A gari keu chia. A gal lang ka pha pha uva. Ka kinga uva. Ka dalha lam uva chu bu ka ga neo le bu jong chu. Milong ho khat ya bu, hotel bol a. A bu jong chu ka ne khop kit ta hu ve ka ti jo. Na ya sa sum nong kipe tho kit. Cha da, Meitei ho driver ho chu kicha uva, hoilai tam khat. A chun thingnoi mi ho um ji ve. Ta ge tau te ta, ka ge uva sat cha, sat cha. Thi gam de cha jeng, ya jan khang kema ka kipat doh kit uva. Ka cheu le mun chim ho la jong chu tijat jat um jeng a chu. Kiso chan te teng sa Meitei nupi khat le kei vang chu ka kichat deh deh lhan a. A chu ko, a hung kho a kei va jing a. Ipi kho a ti ka. Nungba kitoh chu tua chu kan mu pa bou chu cha chu. Ka hung le, ta chu ka hung jeng le. Phai khu, ni kei lang lha ka hung lhon uva. Kamboithang te pa cha vang, va se chung a lut lut lhan le. I mu jeng lhan. Ka te, keiho ka lel thei dan na na. In ka lhun le. Nga ka. Chuti chu kei jeng a chu. Aya. Passport kisem doh. Ya chu. Lang Israel sena ding thu ahi a chu. Hicheng gen genthei hahsat tu jong le kho kisa lou. Kisa lou. Hiti sum le pai ja kisumang jong le kho kisa kit lou. Hiche chu na he chu. Hia chu. Numei khat nun, asin khup hon le, lou chang khat, masang lai, lou chang khat mun a ve ve lou chu, kho le, ne khi le thi jong kithi thei hi. Ahilou le damna chu ahi ti chu ahi. Ve ve i, damna de hi le ka thi le thi nge te, lou chang chu kama le lu le val tai ti. Ya chu, Israel hun thei ahi pou le. Ka thi le thi nge ti a na. Ka lhun thei pou di le, ka thi le thi nge ta, kipang che e se mi jong. Chu la. Chu bou chu. Hiche koima he Judaism sakhoa hung lunglutna, hoitah a gam ngaina hin nei hi. Mi atam be pon na. Ahi chu hou kiti jong le hahsa ahi na. Hou hi, hou di hi toh kilhon a, hahsa mong mong jeng ahin. Che ding, agam theng lhung ding ho jong, akigotna diuva hi, thil tamtah hahsatna tamtah toh uve na. Nangin jong nana toh ahin, akoi koi hi itoh cheh uvin na. Ahin, Pathen jal in, itaonau, igin ngainau jal a chu, Pathen in agam tep lhung dinga, agam thenga, damsel le bitkeicha, a family a hung loi, chuteng le couples hung loi, chuteng changval a hung loi, mi tamtah hi, ama gam ngai, ama gam theng, gam ngainatna jal in, ahou le beh ho, hoitah tuchah ho hi, agam thenga puilut net ahung um in na. Hiche hi Pathen jal ahin, mudoh thei in jong aum in ahi. Chuteng le, kasei kit nom khat chu hepa. Tua hi, Israel in nahung lhung tan na. Nahung lhun a hi, hilanga, Manipur, India a na um laiya, na lunggel chu, Israel kilhung le, i kiti daham, ahilou le kinom intin, kinopsah intin, ahilou le nom kisa intin, ahilou le kiboi val di baha ti pa mihem in agel ahin na. Ahinla na lunggel pa toh Israel na hung lhun a, na lunggel ho jouse India na lunggel pa chu Israel na hung lhun nunga hi ipi ham akikhetna, nopna sa am, hahsana sa am, ti ho chu anopna, ahahna hin sei ti ko. Jong chu pi angai nom de he. Israel chu lhun masanga chu hitabang hin ti ti chu. Hiti ka gel vanga, ka geldoh thei lou pi chu. Lai kilhun a chu, lhun nilhah chu, lhun nilhah, kin nilhah ma chu. Hoikhonei Chongboi nun telephone ahin bol a. Lilin te nupa koma, akei hi ga pe uvin ta. Hin pe uva. Lou le. Sei di cha long ke hello. He ka de si vo ngai, ja ning tu chun sei lum ka kipe choi tai, kidang jang gam lei ka ti la ka nui li de de jeng de la. Ai ti ya. Chu sei lam Shankar in jong ei da. Langa kona na gel te i te bang am te. Langa kona ka gel chun Israel gam hi, hiti hin ti, tabang hin ti ti chu ka geldoh thei lou pi hi. Ka ginchat thei um lou pi cha. Pathen gam ahin. Ti a Christian la na kisa sa chu. O nei pu in dam lai a, lungdam ei pi jing la, nei um pin nang o ka Pakai ni. Tia kisa sa a chu le. Ka ngah le Zion khopi tha la lenna gam nom lou pi, lunglen kom la ka gal dot ji kita na. Chule, houbung la a jong na kisa sa a. Jordan loi tiu gal kai khom tiu ta si pa nong han sa. Tha sa te lou pi ta e mu diu. Ti ho. Ho bang ho, ko kisa sa ya. Acha. A gam chu gam nom ahin, Pathen gam ahin. Dam theina le phat theina hi ti chu. Kitahsan a chu. Ahi de a. Eiho thinglhang mi na kinepna vang chu ahile. A theng ta lhagao thu jong hina a. Tahsa lam a inchen hahsa ho di chu mi Israel gam chu. Simon pa, Simon Vaiphei. Thi ta ta. Thi ta ta Simon gin. A pa chun. Phailian lekha ahin thotna chu. Phailian houbung. Ka lhun jou ni get jou in ei peuvin. Convert ka hin. Convert, se tua gi ul ti u. Ul ka hin. Ni get jou man in ei peu. In ei peu chu. Eiho langa a tepi di um poi he. Hichu nei le go ei peu vang a koina di jong um ta he. Israel gam a hin Vaicha kiti chu um ta poi he. Gampam na ma no mang jeng u he ti chu. Vaicha kiti chu um lou be he. Iti them them ji a hi ho gen ti ding vai teng chu. Lhun loi di thanopna khat jong nei a. Ban le mi la hung a chu, nangho jong na um nalai chu la. Kangpokpi ho na. Ipi a gam na ngai u ham, ati le. Berzalal in a then ji, ati a. A then ji jong chu nan tin ta. Ken ka sei di ka ti le hi ta. Ho ji e ka ti le. A di e ho ji e. Ahi chu, Eiho kho langa ho a hat a ho chu mi ya pang lou chu na. Du da. Langa chun tua ga gel le kisi um ta. Na chun ai po kichang a kai kong po kichang ne gop sop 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 ma. Yo li ma sana chu ipi chang nong na pan na bei bo jo. Ai le na pa. Ai le. Tua hi, Israel a anop ahah dan ho na. Israel a na hung lhun kal a, na hung lhun jou a pat a, anop ahah ti ho vel na. Na hetan, i seitan na, mipin ho het deu hetan. Ahin tua hi iti le, na hung lhun lhun a chu. Na na toh paisah uvam, ahilou le, ipi na bolsah uvam, ti pa jong hi, chomkhat in seo te lang ho dinga. Na ka toh, alupi pension kipai ta chu. Ei la na ya la ya hon, kem ka kibol bou chu hei ya. Ye jong hung kilhun le tu kikah, pha mai cha khangtou lou. Khangtou lou, khangtou. Tung lhun ti la chu, kate, Sabbath ni le, gamsa lai le thinglim kibel a. Khatvei lai le, na phoi le ani lum ka ki-oi a. Iya, iya. Tu lang lang a, koima chan thinglim bel um talou. Um talou. Na. Amai a khangtou lou. Iya chu, 2013, 2014, le 15, 16. Ti dunga, ti khang le na gas ima tha, thao khu ima han mudoh ho, jong chu, kisei le mang lu nin. Eiho ma naseh te lhun ji uva phatthei chang ahi ve te. Anei sei kit ni me nei den lo sa din. Ahile Israel ihung uva na. Israel nahung lhun a, nahung lhun uva chu koi koi toh nahung tha am family. Inko koi koi toh nang lamkaina nahung lhut tha uvam? Israel nahung uva hi, nahung lhun uva hi. Cha chu a group chom chom kia David te, Yangsei te toh. Hi bo, ai chu Kangpokpi chu. Ahile, Lele no. Ahi na ye. Mang kho te ho chu le ti le, Yam kho te ho chu le kho chom chom ja na. Kangpokpi chu keiho in ni bo kai. Ahile Lelen te ho la, Umang te ho la. Ta chu, Umang te an kau va. Oh. Ka te, ka lunghan a taba. Sa bem nun ti nu kho chu. An kau va, interview a jong jao lou ta va. Khonung a hung jao va, 2008 na va hung lhung va chu la. Hung lhung va na. Ahile tua hi tu le na chate ho. Na tu na chate ho akikim tabang nahi tauvin na. Paokai te. Paokai toh, koi ham avat hi. Khat chu ahile Simda taute numei nu chu na. Alen pen nu chu ahile Kabui ho toh kicheng ahin na. Ama chu ahile Simlou ding ahitan. Ahin Paokai te chu hung kidalha ahin. Adang sese va hung lhung nahi tau chu na. Ahile na hung lhung family ijat nahi uvam ahung lhung hi. Ahung lhung hi i family ijat nahi uvam na pha uvam? Enos te example. Te la Paomilen te ti ho vel ga sim te. Adam na ni leu. Paokai te ang lhung leu. Paokai yo chapa an dalha ta chu. Chapa te nupa. In bola an dalha got o. Ami ho a lunglhon lou. Aadhaar card ati u ham khat. Chu kingaito lhan ha, a passport sem thei talou na. Oh. Yes, interview a jao thei lhan talou. Aha. Cha Paokai te chu ahile. Achate thum toh amani. Oh. Ahile acha pasal ni hung jao thei lou ding nati chu. Koi toh acha hi o? Hang. Paokai chu na. Achate ni toh hung kilhon thei lou ding tai nati chu. Achu chu koi cha ham? Ajinu lo. Ji ijat nei ham? Ji nei ta chu. Achu ba. Kam go gin na, kei min lo ya. Confuse ka chi hi chu, na thusei chu. Ha? Na thusei chu ka confuse e, ka het them thei lou na. Tua chu, Paokai chun achate ni hung thei lou ding tan nati a. Ahile tua Chate ni kati chu. Ha? Achate ni. Achate mi ni nati chu la. Chi chu hung thei lou ding tan na. Ahile koi toh hung ding tua hi? Ahung ding ahile. Ahung ding a sa chate numei ni le pasal khat toh. Khat teni chu la. Paokai cha hi thotho ham? Ahi le kasei chu lo. Hoa la lunglut lo, Aadhaar card. Acha, acha. Kila han lo na. Le passport sem thei talou. Abonchauva nu sung khat a piang hiu chu na. Oh. Insung khat a jong chu lai Rav ten asei teng, insung khat a, nu sung khat a piang jong hi Juda lhagao um in na. Ipi pi atiu vang chu hung dih dih dan hi, aum dan hi. Hijeh chun chutoh kimatna chu kalung atheh jeh chun kadoh phat in na. Kei nasei dan a chu Paokai hin ji ni anei a. Ji, aji masanu cha chu ama koma um dan a chu kana gel kha ahin na. Ahile Paokai nu khat cha ngel ngel ahin na. Hijeh chun Paokai chapa lem pen ja. Kei min lo Kamgogin na. Kamgogin. Ahung chu lekha hung sim nom lou ta chu. Apa banga ama hung milen milal lou. Aya mi neo be jong lou. Mi thahat jong lou. Mo a mo, i khat a chu ho a hung lunglut leu, ipi chu ti de. Ji ma ta ne a Kamboi Lalsang a le so masa chu o. Ta Lhing Khoboi chanu, ha nei va kho to kol khat hi va chu. Hi, ole ha nei va le jo ha nei va tam ka te. Ya, i nei ya, chu chu keiho dalha jou peh ta chu, nei ji nei nau. Tang sa, kei chi a chu. 99 a, 2099 a, ka chi a chu, sa khat anei a. Sa khat anei kit lhan le ni anei lhan le ta chu. Ama hong chu pan Pathen in pha asah le hung lhung diu ta chu na. Interview achai tai na ti hi ja. Ahile interview achai tai e. Hung interview achai le chun hung diu ti na hi ta chu. Paokai te chu na. Phat khat le kimuto diu ta chu. Ti chu Achapate nupa bou chu. Achapate nupa bou chu hung lou de na. Adang sese an kipui de ti na hi chu. Ahile akichi jing na ti chu. Ahile ga nung chon kit hitin na. Ga nung chon kit hitin, Kangpokpi a, Judaism na. Kangpokpi Beth Shalom a chu. Judaism, ana bol, ina bol, nana bol pat uva chu. In ijat vel nana kikhop uvam. In ijat vel ana hi am, Judaism. Kangpokpi a chu. Na tam, nana tam uvam, ahilou le, mi lhomcha nana hi uvam. Ka tam tho chu. Ka Mekabi, amaho loi khun lamkai a. Mekabi hi a, Seikam hi a. Chuteng Barzilai na. Barzilai. Amaho loi hi a. Amaho mata che ta. Ngul khom ha ka to. Seikam khonung peh a vai nung sang ta. Ajinu lutna, ama lut lou, khonung tah a hung lutna. Tua, kei sanga Israel gam a che masa hi. Iti dan ham ta ka gel, ka gel a le. Christa min a nei sanpi ta na tao ka lou hi a chu. Ma mi theng he kiti le. Christa min nei sanpi o ti a, ana tao ka lou hi a chu. Christian khang a chu na jao lou. Oh. A jao vang a chu. Pathen lai jong. Oh. Chang la sa a jong pang lou. Oh. Tante. Ale chu chu hin na pa. Ipi jong le, atah atah ihin bol a na. Hicha kona atah atah ihin bol phat na hin, anao na lung amang in na, ka sei bang a chun. Amasa iga kihou a chun, na lunggel chu achi jong jong jeng in na. Ahin tahte ihin ti phat na, ihin pat jeng a le, na lungthim abei jeng in na. Hitabang chu ahin, aboi tho ve. Ahi chu pam ti le, cha chu kin ka gel a chu, step by step ma ola, thusim che a khu na hung chi dam ka ti le. Nangin, na pen na toh Israel na hung pai jeng in na. A gap kah a pa chu imacha aum thei ta hi ne le. Ya chu, vat ka sa ya chu, a kah la la kan donbut di chu. Ne, thil chom khat sei ka te. Kah la la kan doh ha chu. Rav Simon in, a thusei na, Seoul ti dang bol na, a loi ho to khompi te sol a, sim malgam a doh le, malgam hoi lang ham ti le, a he nu a. Hia chu mal kiti hi, masanga mal hilou pi chu kholhang hi bou chu. Kholhang kiti bou a na. 1962 lama khochong chu kholhang gal kiti a ya. Na kon kon. Ya cha gam mi na ma, a tribe hung kisem doh chu. Malgam iti le, lhum lam chang NC hi lam. Ya, sim iti le su lang sang hi ya na. Ya, hup ting la ngam bom a chu, la chu. Mal lama on ka lhau na mal nunga ho chu ka kisai sa het. Ya, la ha na bol chu la. Ya, sim lama on ka lhau le sim nunga ho chu ka kisai sa het. Ya, chu sim gam mal gam kiti. Jou gam kiti a. Sima jong chang ne vang jou vang ngau lhak te. Gam he ja ja ma ja. Gamsa lam ahi teng le mal gam dam. Na an ja ta Tuilunga lam NC Hill kom lang, Leike lang kiti ho, Malgam kiti, Mal ho keu che che nga chu, Tulpi kiti ho. Ahile, na he pa. Gola na na kivoppi phe, na na kivoppi best friend ti mai hitin na. Na loi pha pen, na gol pha pen a na nei ho, na loi ho ga sei ti o, koi koi to na na kivop mam. A Christian ha Judaism hong la kho poi na. Koi hi loi pha na nei em, na na nei kha am, na na ha kivop mam ti India langa, adam na lai jong um am, ale ahinkho bei jong um tam ti ho vel. Story, thusim tabang, anop dan ho, na hinkho man dan nop dan ho chu, athusim dan hin sei o le, jong chu mit angai nom de na. Ka he, jong chu mi, akoi te jong, chan gei a sei thei a, kingailutna, kivop tumna jong um lou. Ya, mi ei chu, ka sei di khat na, Kangpokpi hung lhun a la chu. Neh le chah kihol a kipangan, tilou phong sin, na phong ngang cha lu mai te, ina kitou thim man lou ya, thinglhang lama, kivei a, kiche a, neh le chah kihol a ya. Ngalong kho a kipan a chu, lou, kiche thei lou phat na, lou kibol kit na. Hita chu, hi kimangcha ya, imacha chu. Koi toh loi le gol hina kivop a kingailutna kiti jong um thei di talou chu. Aha. Ahile na. Kingailutna pen ta chu ahile. I don khompi ho chu kingailutpi pen ta chu. Ya, chu. I don ho kingailu pen, a kingailu ve kati le. Boinu pan, ju don ho sangkan, ju chep ho kingailu ve. Ahile, chuchu hin tin na, pa. Ipi jong le, i kihouna hon hi, i kihoulimna hon hi, asot thim, achi thim tan na. Ahin i kihou hon asot chana hi. Na lunggel hi, te lam ahi tan na. Akihe thim in, te viewers hon het thim deu hin. I pa te si kiti ho hi. I chi te lam ahi teng, te lam ano teng le lunggel jing jong hi, themkhat, iti sei dam. Gel sauna, tilai a hin khuman ho jong, agel doh thei ji tapon. Hichun chu themthem hi i het thim deu hin tin viewers hon jong. Chuteng le kahung kihoulimna hon a, i pauvin asei khamkham chu. Hichu chengcheng chu ahile asei hi jingin. Hapbe ding umlou. Chuteng le ladoh ding aumpon. Ipi jong le, tuni kho a aman jong aphat man u tah ahin pe a. Hiti tabang a kihoulimna neokhat kahin nei hon chu. Hichana chu i ngah deu hitan. Ipi jong le, ama jong damsel in te nai pa. Damsel in lang, tunia hiche kihoulimna i man hon hi, achaina hisah tatin, jong le seibe jong um tapon nangma lunga hung um, chuteng le thutah ho, thugil tahtah ho nasei chu, hichan chu ngah hitin, ipi jong le, damsel hitin, damsel in lang na. I dam a le phat kit jong ding le, i dam a le phat in mu le kihou kit na te o. Chu hin tin ipi jong le, tuna i ga kihou thei, i ga kihou lha thei jal in, kipa thu kisei na chunga, chibai ga bol te o le. Chu hin tin. Ta kiti le, golui thusim la, thu le la ho sei hite. Tua aban kit te le golui thu le la ho kahung kihoulim kit hon le hin. Ipi jong tuni apat ni ama jong nervous achi thimin, ipi jong le, tuni a viewers hon i het thim deu chu, malmo tah jong le tuni a apat na hi in. Tua bol be ding na i vam koi koi hin bol na ti vam, ahilou le i jom diu ham, i jom lou diu ham ti pang chu, nangho viewers ho khona kingam ahin, i jom diu va le achom jong kan contact ding ahin, contact kihin bol in tin, amaho on phat teng le, kihin bol jom ding ahi in. Hiche tuni a hi kapa jong confuse achi in, kei jong abul pat kahi chun, confuse kichi in. Hichun ipi ham, ahahsa lheh jeng hijong le, molmo tah jong kan bol hon chu, hichan chun, hitante, hichun mipi ten bonchauvin, mangpha.